Ühel varahommikul tõukas vanatark vanamuinas oma uue laeva männipakkudelt vette. Seadis aerud ajama, üles vedas purjegi. Ise asus laeva ja laulis. Veedin Vene vesi elle, lootsiku lainetelle. Lähen merta sõite maie, sinista soolista maie. Panen purje paisu maie, tuule puhkel tõmba maie. Võttis suuna Viru mere peale. Kulges päeva, kulges teise, kulges tüki kolmandatki. 3. päeval saabus Väini vanamuinas Viru randa Kalevite Kopli alla. Ajas paadi kaldasse. Põlluservale jõudes istus puhkama. Iidseile nõnda seal kõneles. Söögu susi unenägijat, tapku taudi lapulane. Ütles, et ei saa mina enam kodu elavi silmi, ei siia ilmasse eal. Tühja te targadki teate, ennati te ennustate. Sii mina nüüd ole, elus ja terve. Siis vanamuinas laulis, ilmapuule loitsusid lausus. Kasva kuuske kulda oksa, latva tõsta taevasse. Oksad ilma jele viita, mööda taevast ala otta. Laulan kuuma kuuse otsa, odamuse oksad jälle. Kuldse keerakuse latva, päeva ilma pääle paistma. Nüüd võttis Väini vanamuinas teed Irumäele, Kalevite talu poole. Arvas minna hõimuvendi külastama, kalleid päevapoegi vaatma. Juba jõudis põllu otsa, juba seisiski väravas Kalevite tara taga. Väljalt kuuldus haamripauke. Kange Kalevi ise oli seal kive lõhkumas, Virumaa mõistne kuningas. Vanamuinas astus ligi. Iru peremees viskas suure vaskvasara maha, nii et paene pinnas paukus ja hüüdis rõõmsalt. Oi, Väini venda, minu armas onuke, kus oled sina nii kaua elanud, nii palju aega asunud? Sääl olen mina elanud, kõik selle aja asunud. Soome süngetes soodes, Põhjala pimedas pärakus, liuelnud lumella lapi teadmameeste radadel, maadelnud maanala murulgi, Toonela tubades tuhninud. Kalevi pärima. Oi, Väini venda, teadjast unaigine, mida matkalt ka pajatad, tulles sa kodutubaje. Pikalt oleks pajatamist, palju uudist kuulutada. Koolnute ilmas sai käidud, Toonela jõe peal sai sõutud. Igikollilt eneselt vene tegemise sõnad tõin. Vanakavalat ennast petsin ja painasin. Nüüd liitsin hüvagi laeva, vestsin Venemaa tüseda. Läbi lainete ajaja, vete selja peal sõtkuja. Tuules sa tugeva tormaja, vastu tuuligi vägeva. Oi, Väini venda, leiutasid linnulaeva. Hüva, tubli töö. Ja kuhu siis minemas sellella? Vana tarka nüüd vakatas, korraga kangesti kohmetas. Sõnas siis. Arvasi minna noorta neiduma kosima, patsikpääda püüdema. Ellaksi igaveseksi kaenla võtmise kanaksi. Nüüd siis veel,
vanu Igi, imestas Kalevi. No kes kaunis mõlgub sul siis meeles? Sääl on Neidu saaressa, Piigapühassa külassa. See on kaunis saare Neidu, maa kuulus veevaliitu. Kiidab kogu Kalevala, et on ilmatu toreda. Istub ilma looga päällä, taevakaarella kumendab. Heledaisse ehteissa, riideissa valgeissa. Kuudal kuumab kulmuilta, päeva paistab rindadelta. Kuid ei leppi kossjadega, meeldu eita meestessa. Vanatüdrukuks on jäämas meie kuldne Kurekalli, sinu sulasõsarake. Vana Kalevi vaikis, sõna siis ütles nii nimetas. Oi, Väini venda, vaata ette, võta aru. Kallit ihkab iga mees, kulla ilu himustab. Leidub sinust nooremaid, käsivarsi kangemaid, saare lille murdema, Kurekallit kargama. Päevajagu hiljem, kui Väini juba läinud, kuulis Kalevite perepoeg, Iru uljas noorisand, õde Virvet laulujuppi veeretamas. See on kaunis saare Neidu, maa kuulus veevaliitu. Kiidab kogu Kalevala, et on ilmatu toreda. Kuudal kuumab kulmuilta, päeva paistab rindadelta. Noor Kalevi pärima. Kellest laulad kuldakuppu, kuulsid, kus asuvad sellist? Üle Väinast 9 Mereselja saare pääl. Väini onu arvas minna Kurekallit kosima. Võe, vaata onukest tudikest, talle vanu Igi seda kulda veel vaja. Ei, see ei lähe mitte. Sõidan hoopis ise sinna tõrksat tädikest kosima. Siis Seppa Kalevite vasevalaja väärikas tagus omale tulise kotka, hiigellinnu leegitseva. Terasest kel tõmbeküüned, vene veered tiibadeks. Ise asus linnu turjale, sellele nõnda sealt kõneles. Kotkakene kullikene, tõuse üles taevasse, mine sinna, kuhu käsin. Üle Väinast 9, mööda rannast 8, mesisele mandrile, Mereselja saarele. Kotkas sööstiski kõrgele taevasse ning kadus peagi pilvede taha. Kureemal ja Ilmasepal oli väga ilus kuldsete juustega tütar Kalli. Ehkki välimuselt Igi noor, oli päevatütrel aastaid juba rohkem, kui võinuks arvata. Kosilasi oli kuulsal saare neiul käinud nii lähedalt kui kaugelt, polnud aga keegi talle meelepärane. Nüüd taas tulid Väinalt tal tahtjad, Virustki veel ühed vägevad. Kalli oli just koju tulemas, oli käinud metsas, luuatarvis kõivuoksi otsimas. Lendas läbi lepiku, kargas üle karjamaa. Korraga nägi paati üle Lemmelahe lahverdavat, valge puri paisumas pääl. Pea astuski Väini vanamuinas Kure talu õuele. Seal sõnas Kallile nõnda. Oi sa kaunis saare Neidu, maa kuulus veevalitu. Kuu sul kumab kulmuilta, päeva paistab rindadelta. Kas tuled sa minule, Neidu, kaasaksi ellaksi, kaenla võtmise kanaksi? Kalli naeris. Häi, tule mia soole, onuke. Häima soole, häima muile. Elasin nõnnagi heasti, õue lüva isakse, kodu emaks ja armsama. Oi sa kaunis saare Neidu, maa kuulus veevalitu.
Kanna kaela helmekesi, pane pääda palmikusse. Ju liitsin hüvagi laeva, vestsin venegi tüseda. Läbi lainete ajaja, vete selja peal sõtkuja. Sellel toon sul hõbevalget, kannan koormat kuldagi. Kingin kaunid hõbehelmed, kallimale kuldsed keed. Tühja su kullad kuluvad, asjata hõbegi õheneb. Ei tule mia soole, ei lää mia eales vanale mehele. Korraga lõi taevas mürisema ja maa kõikuma. Leeke lendas lainetesse, kui noore Kalevi vaskne kotkas kõuemürina saatel saarele laskus. Astuski kalimees õuele, koiduna kaunis ja ehana ehitud. Hõbeketid rinna pääl, vaskne sõjakirves vööl. Rahvast ajas üle küla kokku. Saare neiud ohklesid. Oi, oleks see meesi meite jaoks, oleks kallis meite kaasa. Tere neidu, tere ämma, tervitas vägilane pererahvast. Arvasi tulla näe neiduma kosima, saare tütart kuulsamat. Seda kuuldes jooksis Kalli kohkunult üle õue ja pages tuppa peitu. Noor Kalevi katsus talle järele minna, tare uksel seisis aga ees vana Kureema ise. Oot, lase mina vaatle väida, kas mahub ikke tuba ja ilma usta võttamata piite lohtku lõhkumata. Oi, ei mahu väi tuba ja lae alla laia meesi. Väio pikem pea jagu kõrva võrra kõrgem mees. Istu aga Kalevi õuele pitka pihelga vilusse, kuni naised aru peavad tüdrukud tarkusi nõutavad. Toas kõneles Kureema tütrele. Armas Kalli kulda lindu, teistel kõigil on mehed, sulle pole kaasakest. Tulid turjast sul tahtjad, Ingerist ilusad isandad. Kunglastki kuningad käinud, kõik oled tagasi saatnud. Oi memmeke kandjake, oi emake andjake, kummale peaksin siis minema, kummale isegi läheksid. Üks on vana tudikene, teine tohman poisikene. Ei lähe mea vanale mehele igitaadile iluks. Kalevite poega aga Iru seppa kõver silma, see too tündrit tühja valed koormat keele kõlksutusi. Ei hooli mea neist ulgustest ja kõlgustest, mea taha meesta väärilist. Armas Kalli tütrekene, puud kuluvad raiudes, maad kuluvad kündades, sina meheta vananed, kooled ehk veel kossjamata. Mõtles Kalli nüüd päris pikalt, lõpuks sõnas. Olgu siis nii, emake, aga ei lähe mea mehe varale, ei lähe mea ka tema tarkusele. Miele kaunile mehele, tugevale kargajale, miele noorele Kalevile. Õuel oli selleks ajaks juba pool küla koos. Kõik imetlesid Väini venet ja Kalevi kotkast. Aidas aga oli Kalli ähmi täis, pool pead soetud, teine pool sugemata. Üks käsi käises, teine veel varruka veere pääl. Oi memmeke kandjake, oi emake andjake, kus mo uusi udusärki, kus mo teene täheline, kus mo kuube kulda toime, kus mo kallis kailarätt. Kae kullake, sääl kirstus ja kirstu pääl, laekas ja laegaste vahel. Ava aga see ilusam kirst, kääna gaasi kirjalist. Säälo kuusi kulda vööda 7 ürpi sinista. Andis kuutar kord hõbedaid, päevatar kuldasid kandis. Vaski vöösää puusadele, hõbesõlgi sõba pääle. Seo aga siidid silmile, kullad kulmule aseta. Kaela helmed heledad, hõberahad rindadele. Kalevi õue peal aga oma vaskset kirvest kolistas. Tooge moo oma välja, saatke Kalli õuele. Viru mehi olge lahked, tulge lauda istuge, kuni pruuti valmistub. Meevaagnad mehe ette, mõdukannud magusad. Söö Kalevi, joo Kalevi, ela Kalevi rõemsasti. Ei taha süüa, ei taha juua, tuuge Kalli kohe õue.
Kalli hüüdis aidast vastu. Peiokene poisikene, annid aega kasvada, anna aega ehtida. Epp pole veel valmis so valitu, epp pole veel korras so kaasa. Lõpuks kolksatas tareuks ja Kalli kõndis õuele. Silmilt särav, kõrvult kirev, lillena kaunis vaadata. Hõberahad rinna pääl, teised laubal helkimas, juuksed paeltega seotud. Õhuke linane särk kenama keha pääl. Külarahvas imestas. Kas see kuu või ehk päeva, kas ehk keha tütar kena? Kalli ulatas noorele Kalevile mõdusarve ja sõnas. Peiokene, peenokene, kaua ootsides väsind, nüüd on valmis so valitu, ehitud so elmekene. Vana Väini aga astus norguspäi ja pahasel meelel oma paadi poole. Enda ette veel pomises. Oi, minda kulupääda, kuis ei näinud ma ennemini, kuis ei teadend varemalt, kui halb on vanal kosida vasta noorema. Uhmeldes ujuda tahtsin, võisteldes venel veel ajada. Oi, minda lolli, igi eas tahtsin neidu veel võtta. Nina suduse neemiku, tipus saariku sumeda, mereselja saare pääl elas lombakas sepp Lemme. Veteveerel vennike elutses, sooserval padagi pidas. Leekivate jõustega Lemme oli suur ja tugev mees, lausa vägilane. Rammult raudne, kuid meelelt kerge, ei kippunud ükski tema töö aga vilja kandma. Alatasa sai ta mingi pahateoga hakkama ning oli ka tuntud riiukukk. Sellepärast külarahvas Seppa ei sallinud. Ainult tema kaunis õde Kalli armastas väikevenda väga ja võttis ta enda juurde elama, sest naist Lemmel ei olnud. Sepp sõitis sageli paadiga üle Lemmelahe Kõueneemele rauda korjama ja sepatöö tarvis sütt põletama. Kord oli ta taas teel. Päev sillerdas kõrges sinitaevas ja Lemmepoeg nägi särge paadi kõrval ujumas, soomused tulena helkimas. Mõtles. Küll on kanal kaunis kuub, särjel sulasärav soomus. Kiedaks ehk eneselegi seesuguse särjesärgi. Küll siis neio mo imetleksi, kui mina kossa neil sõidaksi. Vahel jäi Sepp Kõueneemele mitmeks päevaks. Ühel hommikul, kui ta juba pikemalt ära oli olnud, nägi ta teiselt poolt lahte tihedat sompu tõusmas ja üle vee ajamas. Neemiku ninast Kure taluõe poolt paistis suitsu ja tuld. Lemme mõtles. Mes peaks see õige olema. Lähe mina parem kaema. Kust see suitsukene tõuseb, ilma sompu sigineb. Ons need äkki sõjasuitsud, tõesti tulukesed vaenu. Läkski Lemme vaatama, suitsu sünnipaika kaema. Sõudis venel Kure randa. Kuid ei olnud sääl sõjatulesid ega vaenuvägesid. Olid hoopis õlletuled, kanged kaljakeedu suitsud, mõdu magusamad aurud. Vana Kureema keetis tütrele pulmajooki. Lemme kohe rõõmustama. Oi, armas emake, tee aga jah meitele tublid mõdud, kieda kalja kõlbulikud, et saaks juua suurel janul kurku kuiva kosutada. A mes pärast soolna suured tõrred emake, kas soo külalisi tulemas? Oi, siia Lemme Kurepoega, külalised juba kohal, suured pühad tulemas, kallid ajad ootamas. Sinu armas õde võttis vastu Viru kosjad. Seda kuuldes Lemmepoeg kohmetus. Uudis kiskus silma kõõrdi,
teise kissi suugi viltu. Samal ajal istus kaunis Kalli rannal kõrge kuuseoksa pääl, kuldsed juuksed meretuules lainetamas. Ta laulis. Veere päevakene, veerepäeva vetta mööda, lase kaase latva mööda, jookse kuuse juurta mööda, veeresenna kussu velle, sõuasenna kussu sõõsar. Nähes lemmet mööda randa lähemale lonkimas, alustas ta uut lugu. Moolo velled, 5, 6, kalevased, 2, 3, ainult üksi maksab 2, lemme poega armsa maksi. Venna sünget nägu nähes päris Kalli. Miks na tõre lemmekene, messo mureks vellekene? Kuulsisi suuri uudisi, et oled Kalevile läinud. Peagi sõidad üle mere, lähed aga nüüd vääna taha. Ei näe miasu enam eal. Lemmekene kullakene, siia nõnna pahanda. Emakese targal nõudel pidingu asjad vastu võtma. Tule seie vellekene, tule mu väike vennakene. Soen sool peatse kauni kammi. Arjan juussed sool ilusad. Võttiski tüdruk oma kuldse kammi ja tahtis hakata venna pead harjama. Vihane lemme aga haaras harja ja viskas merre. Ise hüüdis. Võtku vana tühi teid salapulma sepitsejaid. Virus vennad on vedelad Kalevido kõlupead. Lemme, see mu kallis kulda kammi, kureema kingitus, hüüdis Kalli kohkunult. Lemmepoeg ei teinud aga kuulmagi, vaid kõndis pahaselt minema. Ise taha veel tänitas. No tühja, eks anna siis teada, kunas pidu peetakse. Eks siis sa kaeda Kalevit, Viru rammu sa katsuda. Ja kadus kaldakadakate vahele. Mida teha? Tuli Kallil minna kammi merest otsima. Läkski piigake vee äärde, labadeni lainetesse, aga harja säält ei leidnud, kulda veest ei helkinud. Läks siis põlvedeni vette, ikka miskit polnud näha. Peagi oli neiu puusadeni meres, vete külmas embuses. Harja ikkagi ei leidnud. Lõpuks laskus ta silmini vette. Korraga tundis midagi veest veel külmemat puusade vastu puutuvat. Kalli haaras leiu ja vedas veest välja. Ei olnud see aga tema hari, sootuks mitte kuldne kamm. Oli hoopis surmahelk, merevahus uhke mõek. Nõutu Kalli võttis mõõga ja viis kurele. Sääl oli kosjarahvast endiselt õue peal koos. Kalli teistelt pärima. Mõestke külapoisid, arvake vallavanemad. Kust see mõek koos eie tulnud, kelle see tera tubli? Külarahvas uuris asja, ei neist keegi tundnud mõõka. Arvasid tähtsamad isandad. See on suuri sõjamõeka, sõjamehe sõrmeluine, Virumaalt ehk kukkund vette, Harjumaalt ehk seie sõudend. Nüüd astus aga ligi noor Kalevi ja sõnas. Ei see ole Viru rauda, Harju haljast terasta. See on kurja saare mõõka. Kuuraliste kurguline, väinaliste varbaline. Korraga ilmus sauna tagant Sepp Lemme ja hüüdis. Oi imet, see ju menu kallis mõeka, liha söö ja luu pure ja vere süütuma valaja. Kuda oo see seie saanu, kes oo tuli teralise toonu?
Sepp võttis oma mõõga ja astus noore Kalevi ligi. Tikkus lausa rinnutsi. Kaes vennike, virulane oli pisut pitkem, õlust kämbla võrra laiem. Ütles siis Lemme. Virus vennad on vedelad, Saare Peigo palju parem, kangem kuulsast külast mees. Pulmas näeme, virulane, sääl saa rammu proovida, Kalevit sa katsuda, kasso käsivarred kõvad, murdma minu rauda käppi, kasso pead ka vägevad, kandma Kureema mõdu. Mõõka vihaselt pihku surudes hüppas Lemmepoeg paati ja sõudis üle lahe. Süsi oli vaja ära tuua ja särjesärk valmis keeta. Siis oo uhkem pulma minna, peole pidulikum tulla. Kureema kutsus nüüd kõik päevatütrad enda juurde ja ütles. Oi mu piigad pisukesed, oi mu tütred tibuksed, kutsuge nüüd rahvas kokku pulmapidu pidama. Kaasitajad kamberisse, meeste jõugud joomingusse. Ühte ärge kutsuge, Kõuemeel Lemmet. Tema tuleb mõõgaga majasse, tapariistaga taresse. Teinud on ta pahandusi pulmapidudes varemgi. Kui Lemme oma särjesärgi lõpuks valmis sai, ilmus ta Kureõuele kaema, et kunas see pidu siis õige algab. Õuel polnud aga kedagi peale paari itkeva päevaneiu. Need laulsid. Nutta, nutta neid on noori, kusa itked itke easti, nutta pisaraid peotäied, pisarlombid põrandalle, kuuri kulvis kuurepooja, pettis meie pardikese, hävis meid õunakese, meelitas me marjakese. Kus siis pruuti, millal pidu, imestas Sepp. Pidu ammu peet, vastasid päevatütred. Kalli Virusse läinud. Kas siia siis kuulend, kui siin õue peal tantsiti ja murupinda piinati? Oi, kuda nii? Pidu ilma menuta, imestas Lemmepoeg. Õueveerelt leidis ta kangest meemõdust, ikka veel vintis väini, oma nutulaulu jorisemas. Suured pisarad voolasid üle vanamehe pruuniks parkunud näo ning kadusid lumivalgesse habemesse. Lendas siia musta lindu, haugas alta taevakaare, kaeskelekse kudrus kaelu, tiina rindu tunnisteeli. Siisab kotkas krapsat teeli, haugas lindu haaratteeli, tõmbas parvesta parima, kuure karjasta geniima. Oli see alles häda ja häbi. Egas mida? Ju pea siis isi Virusse sõitma, hoopis senna pidusse minema. Seda kuuldes hakkas vana Kureema poega manitsema. Oi pojuke pisuke, lapsuke mu lihane, ära mine sina Virusse, toolt säält häda kõigile. Oi emake kandjake, kutsub mu meeleke mind kangeste Viru mõdusid jooma, pulmametta maitsema. Oi pojuke, kodus küllalt meil mõdu juua, lepases lähkeris tammise tapi taga, sellest joova iga päev. Ei hooli measest kodusest mõdust, lähe ikka Virusse, Kalevite kamberisse, salajõugu joomingusse. Ära mine pojuke, Lemmepoega kallike, ei ole sind sinna kutsutud ega sind sinna ei taheta.
Ei hoolinud aga Lemme vanaema hoiatusest. Ähvardas veel peale. Siimo kutsedigised, käskjalad päris põlised. Mõegas selles tuliteralises, kõlisevas küljerauas. Seadiski end sõjasärki, vaenu vammusesse rüütas. Vaskne vöö vööle, tuliterane puusale. Ise arvas, ei nii oli halvemast jäädast. Ja läks. Ema hüüdis talle veel järele. Oi pojuke, ettevaatlik pead Virus sa olema, kaugel kodust ja omadest. Võõrale tarele ikka targu sa lähene. Jootudele kui juhtud, joo siis ainult pooli toopi, las joob teise poole. Võõrsil vali hoolikalt sõnu, hoia eemale tülidest. Irumäel, Kalevite kodutalus oodati noorpaari saabumist pikisilmi. Kalevitar, lahke emand, kaunite kangaste kuduja, oli siin perenaine. Kust nii ruttu mõdu saame, kaljad kiirelt valmistame? Virvekene tütrekene, keeda kiirelt humalaid, kohe pane õlled käima. Virvekene polnud aga varem õlut keetnud. Muretses Virb. Oi, ei tea mina Taari tarkust ega sündi õllekese. Mida pean nüüd tegema? Korraga kostis ahju kohalt, parte pealt vanataadi köhimist. Otrasta olle sündi, umalasta joodu joomad, kuigi see ei veeta sünni ega torkva tuleta. Virvekene õlleseppa, kange kaljategija, talitaski taadi õpetust mööda. Võttis odrapää ivasid, humalate käbisid, vetta kappa 8. Pani paja tulele, seadis keeduse keerlema. Varsti saigi virre valmis. Mida veel, vanaisake, õlle sisse segada, et see kali kangem tuleks, maitselt veelgi magusam? Meesta sünnib õllevägi, mesilaselt magus maitse. Kiitis käe hääl mustavate parte tagant. Virve kutsuski mesilase ja lausus. Mesilane meesi kerge, nurme kuldade kuningas, kanna metta heinapäista, lille kuldse kuppudesta, kanna meie õue pääle Kalevite õlle sisse. Mesilane juba lendas, kastis tiivad lilledesse, suled sulasse meesse. Kandis selle Virve kätte, hüva neiu näppudesse. Mesi sai Virdele lisatud, kuid ei veel võtnud ringise käia, meeste mahla kihiseda. Virve taadilt pärima. Mida veel tuleks tuua õllekese hapendajaks, keedukalja keerutajaks? Tarvis oleks karuila, pärmi pätsu suurest suust, tolmu tungaltera jahust, punasente pealiseid. Virvekene vilgas neidu oli jalult nobejas. Jõudis kärpi küllalt joosta, tinarinda tilistas. Varsti valaski kõik vajaliku kalja sisse toobrisse. Nüüd võttis õlu tõesti vägevasti käia. Kerkis kange jooma virre õlletoobris kõivuses, puise püti juuretes. Kerkis toobri kõrvadeni, uhkas äärtest ülegi. Tahtis maale töllerdada, põrmandalle plärtsatada. Virve kohkus. Oi, minda hullukesta, tegin nüüd õllema õela, keetsin kalja kõlvatu, välja tõusis tooberist, üle äärte ajasi.
Sä Virveke muretse. Sä kullake kurvasta. Pole halb see õlu, vaid hoopiski õige iira. Toober tule tühjendada, tammisest ündris käia lasta, vaski vitsade vahella. Siis ongi tema varsti valmis. Virve viiski õlle keldrisse käärima. Siis ronis ta parte peale, et taadikest abi eest tänada. Asepartel oli aga tühi. Seal ei olnud kedagi. Ühel ilusal õhtul kaikus rõõmukaja üle Viru ranna. Pruutpaar oli lõpuks saabunud. Kaunis Kalli kõndis noore Kalevi kõrval üle oma uue koduõue. Toa taga kasvasid suured tammed, taamal lösutasid paesed valukojad. Põlispõllud laiusid nii kaugele, kui silm nägema ulatas. Iru lahke emand tervitas kallist minijat. Hüva neidu, kaunikene, noorik valgevereline. Olid küll sa kodus kuulus, tütrena sa isad ares. Küll oled kuulus ka siin, minijana Mehelas. Siin on suured siiasalmed, lähedal lõheabajad. Nägid neid viljakuhilaid, paksu rinda rõukusid. Need on kõik siit meie talust, meie pere künnetud, külvatud ja lõigatud. Virumaa oli tõesti rikas. Küll oli seal süüa, küll oli seal juua, Kalevite pulmalauas, Iru talu kõrges kojas. Sääl sai suitsu siiakesi lõhekalu lõikuda, rooga pottides, kastet kaussides, purra hüvi piirakaid, võtta võipalasidki. Õlut huulte uhtmiseks, mõdu meelte pööramiseks. Hüva oli meestel sääl olla, armas naistelgi asuda. Avar meri sädeles päeva palge ees nagu elav tuli. Sale lootsik loksus laugetel lainetel, vetekiigel veeretles. Viru ranna kallas oli juba õige ligi. Väini vanamuinas, keda paadi loksumine oli lõpuks äratanud, lükkas karunaha kõrvale ja vaatas silmi kissitades ümber. Ei saanud vanamees esiti arugi, kus ta viibib, ega võinud kiita ka enesetunnet. Sõnas siis õige nõdral ja haigel häälel. Ei kurjevad koormad sa keegi tee peale paluda, kui painavad peatäit. Ei kaugelt nii põlese mõdu, päevaliste pulmajooki, nagu teda kiidetakse. Ja kus maanalaste peralt mina üldse ole? Oi, vana, mina pimedases näidki, et sina siin naha all magad. Pulma pohmas Väini silm seletas nüüd aerudel istuvat rõõmsameelset lemmepoega õhtupäike juustes leegitsemast. Oi sind kurelast, oled mu paadi varastanud. Perse peksu kuluks sulle, kas ma selleks soole meresõitu õpetasin? Anna andeks, onuke, häda ei and häbeneda vajaduse valida. Laenasin su laevukest ju ainult paariks päevaks. Õhtu hämaruses lükkas lemme paadi kaldasse ja peitis koos toriseva Väiniga jõekääru taha. Ise kargas kergel sammul maale, pitk mõek vööl, soomus seljas sahisemas. Võttis teed ta otse Irumäele.
Lemmepoeg seisatas Kalevite koja paksu palkseina taga. Pidu oli nii suures hoos ja laul nii kõva, et keegi koerte haukumistki tähele ei pannud. Vargsi piilus Sepp palgipilust tuppa, sambla vahelt kuulatas. Tuba oli pulmalisi täis, kõik lasid aga võidu Viru viisikestel veereda. Kellegi poolt märkamata astus Lemmepoeg pulmatuppa ja kõndis otse keskele. Pärnapuust põrandalauad nõtkusid vägimehe sammudest. Tuba kõmises ja laepalgid värisesid, kui kalimees kõneles. Laulu lõppedes lühidalt on lugu kaunim. Meele jätta ka parem, kui keskel tää on katkestatud. Jahmatunud pidulised jätsid laulu katki. Lemme aga jätkas rõõmsalt. Oi, tere siis ka siit pererahvas. Hüva pidu pillerkaart. Kuule peremees, ehk leidub sul törts õlut juua mehele pakkuda. Kurk kuivab kuri. Ei ole siin õlut ühti külamees, vastas noor Kalevi laua otsast tõredalt. Meil veel õlled otradena liigu joomad linnastena. Oleks öösa enne tulnud või ka päeva hiljemini. Koja taga jookseb jõgi, sauna taga seisab lomp sulle kurgu loputuseks. Mine joo palju tahad. Peremees, mina pole vasikas ega ärga ännaline, naeris Sepp. Ei hakka mina jõevett jooma ega lombivett lakma. Ehk siis piduroogagi pakut kõhutäidet kõvemat, suppi paja seest, sea lihaleesika leemega või ehk leibagi. Ei ole siin süüa ühti külamees, leebad meil veel leibumata, lihakeedud keetmata. Oleks öösa enne tulnud või ka päeva hiljemini. Oi, peremees, aga ehk siis vähemalt istet pakud mehele, pingiveerekest perse toetamiseks. Ei keela sind keegi külamees, kui oled toassa tasahilju, vaikselt istud seal ukse suus. Võid asuda sinna samasse kolde servale, pimeda karjustaadi kõrvale. Pergel seisku ukse suus, higikoll kolgde nões nuuskigu. Mina ole isipäeva poega, ilma sepa enda poega. Mina istu meeste sekka. Nii öeldes istus Lemme laua otse Kalevi ja Kalli vasta. Nüüd ütles peigmees Virvele. Piigakene, peenukene, õekene kenake, eks pane siis külalisele pajakeedust, lihata luid, kalada päid, närbunud naeriste pääliseid, leebade kõvad koored. Too kappa õlutki kontvõõrele, kalla talle kalja paha. Veeres aega väheke, liikus mööda raasuke. Kange õlu pani naiste näod naerule, mehed meelele hüvale. Mõdu vägi valgus pähe, päästis valla keelepaelad. Pani arukad ilutsema, meeletumad möllama. Naised tantsisid tanuta, mehed mütsita mürasid. Poisid pooliti püksata, neiudki neljatöllakil. Joobus ka Lemmepoeg, vennike, virvekese virretest, kangest kaljast Kalevi. Pärmivahtu tõusis pähe, punaseened palgeisse. Tungal tera tükkis turja, kiskja kurjus keresse. Kuni kõmistaski valjul häälel üle toa. Virus vennad oo vedelad Kalevid oo kõlupiad. Saare peiga palju parem, kangem kuulsast külast mees. Vastas noor Kalevi nüüd kurjalt. Mida õige tulid siia? Kes sind kutsus Kurelast? Kurelane võib end nüüd teele asutada, aeg on jätta hüvasti.
Siis sõnas ka Kalli vennale. Lemmekene, kullakene, vellekene kallike, palun teotame peret, häbistame vanemaid, mine kodu magama. Joobnud sepp jõuras aga edasi. Saare neio nägusake, piiga püha puutumatu. Tuli see neio mo sängi armas alla villavaiba, karunaha kaunima. Menu õunu sääl ta maitses, menu pähkleidki ta pures. Sääl mina tema kosisi, sääl mina kallid kargasi. Nüüd hüüdis Peigmees püsti hüpates. Suu peasa saare siga, jäta piiga laitmata päevatütar teotamata. Lemmepoeg aga lällutas. See mees pea ennist ütsi siiski tõeks pea tunnistama. Kalli lilled ju noppisi, rõõmuõied ma raiskasi. Hämmeldusest kivistunud Kalli kargas korraga püsti. Näost surnu kahvatu heitis ta pruudipärja põrandale ja jooksis välja. Häbis hüppas üle õue, pages läbi padriku, liugles kalda ligidale, jooksis meeletu jõgeje. Vesi mattis piigakese, igiunele suigutas. Ju nüüd kullake on kadund, ju nüüd tardund tinarind. Vaibunud on vaskivöine, surnud saare hõbesõlg. Kasi siit sa hiie heidis, kaog on oma kodu, hüüdis Peigmees pulmatoas kontvõõrale. Lemmepoeg aga sirutas rahulolevat jalgu ja vastas. Ai meest manades paigalt saa, kobise kõlgus kaua tahad. Siis haaras Iru noorisand seina pealt suure vaskse nuia ja müristas. Oi sa kurja kuura seppa, nüüd on küll aeg tarvitada tapariistu. Nüüd mõõdame küll ära, kas on parem Viru nuia või ehk Kurelase mõõka. Oi, peremees, oso elu nõnna odav. Eks mõõtkem siis peale, eks kaegem siis aga, kumma tapariisto parem. Humalavihast kõikudes tõusis ka saare sepp pulmatoas püsti. Tõmbas mõega vaskiselt vöölt, tuli teralise päästis tupest. Mehed mõõtsid tapariistu. Virulase nui oli pisku võrra pitkem. Riisto sool pikem, eks löö siis esimesena, lubas Lemme lahkelt. Vihane Kalevi pigistas nuiavarre pihku ja tahtis sellega sepale lagi pähe valada. Tuba oli aga madal ja nui tabas hoopis parrepuud, seda 2 katkestades. Mes so õrred soole teinu või so päälispuud nii pahad, mes sa peksad piitasi. Kuule, sea, Kalevite poega. Tüütu osi toas tülitseda, sõdasi eitede seest pida. Lähme parem õuele põllu peale puselema. Läksidki mehed õuele. Seal sõnas Lemmepoeg. Oi, sea, Kalevi. Aga oma nuiake nüüd pihku, seda läheb soolädasti tarvis. Kuuso kaila nüüd katkestan, ihu liikmed ma vedeldan. Raiu pääle Viru poiga. Raius pääle Viru poiga, rapsas korra, virutas teise, kohe valas 3. Kuid ei ta õieti osanud, ei ta Kurelast tabanud. See naeris veel peale. Pie nüüd, kulla Kalevi, las pia ka katsu nüüd ju minugi kord lüüa. Iru noorisand lahmis aga edasi.
kuid ei saanud tema raske vasknui Lemme kiire mõega vastu. Vaheraud tuiskas läbi õhu, tuliterane sähvatas. Hetkeks vaid lõigatas helk, pea lõikas õlgadelt Kalevil. See kukkus õuemurule nagu Kureema kuldne õun. Lemme korjas pea üles ja torkas aiateibasse. Siis tuli ta tagasi tuppa ja ütles Virvele: too nüüd vähe vett abiskupiiga, et saaks käsi pestama Iru isanda veresta. Virve aga hüüdis: ole neetud kurelane, mõrtsukas va verekoer, ära tapsid minu velle Iru hüva isanda. Mida küskis, seda sai. Alatu lojus, saare sõgedik, elajas selline, täitmatu tuuritäkk, oma lihasi õegi nüüd hukutasid. Ehk enne nooremana karjas ära narrisid lambadki, kitsesidki seal kargasid. Igikoll sind elusalt viigu. Äi oli measoo lausumistest, äi pelga meava virulita arbu. Nende sõnadega pööras Sepp õlut rüüpama. Virvekene aga, Kalevitar kangelane, haaras pihku pitka bussi, vöö pealt neiu võttis noa. Lemmele lõi selle selga. Meeso soomuses mõnusam, teras vöösooga vägevam, nõidade tareski tugevam. Nüüd haaras Lemmepoeg tuliterase ja raius vaese Virvekese surnuks. Humalate hulluses, tungaltera tumeduses, vihas, verepimeduses saare Sepp siis talitas. Kukkus mõeka keerutama, surmatera sirutama. Tappis kõik, kes ette jäid, kõik, kes pulmatares olid. Mõrvas mehed, tappis taadid, nottis neiukesed noored. Vana eidetki veristas. See oli Viru verepulm. Kui tuppa enam ühtegi elusat hinge polnud jäänud, astus Lemmepoeg üle verise põranda ukse poole. Seal koldeserval istus poolpime karjustaat, muld vana ja vigane sant. Lemmepoeg tõstis juba mõõga, et tedagi surmata, kui varase päeva kuldne valgus ukseaugust sisse langes ja helge hommik tungaltera pimeduse päevapoja peast hajutas. Purjus ja verise vägimehe ees värises kõht mehike. Ei mina sinda santi sitta surma, ütles Sepp ja langetas mõõga. Vanamees aga pärima. Oi sa lustlik Lemmepoeg, tapsid noored, tapsid raugad, tapsid kesk igas hetki. Miks Sepp siis sa minda tapa? Seepärast, et siana vilets oled vaadata, liiga kole kohe et tappa. Mine ja ela, niikuinii kooled varsti jää. Karjustaat seadiski oma viletsad jalad minekule. Õuel aga pööras ringi ja sajatas. Igikoll sind viigu kurelane. Küllap jumalise käsi röövli tasudes kord tabab, mõrtsukale mõõdab palga. Saagu ma sajatan, saagu sind taparist tabama. Saagu sohu sa surema, mätta otsa sa mädanema. Küllap kord kohtume Toonela jõel. Pea paks ja paha maitse suus, pool veel hullu humalast, astus saare Sepp Iru talu õue pääle. Ei saanud ta isegi veel täit aru, mida oli teinud. Vaatas oma verist mõõka ja pomises. Oi, sia, mõeka kurja, lihasööja, luupureja, vere süütuma valaja.
oled küll kena vaadata, aga väga pahade kommetega. Külast kuuldus kanget kisa, tärinad teistest taludest. Inimesed piilusid ukseaukudel. Hüüti: mõrtsukas, kae kurelast. Poisid, võtke pitkad piigid, võtke vasksed vasarad. Andke malka mõrtsukale, verist palka vaenlasele, kalli vere valajale. Korraga tundis lemmepoeg maad jalgade all värisemas. Taevas mürises ja päev pimenes. Kohkunult vaatas ta üles. Sõna sündinust oli jõudnud vana Kalevi endani. Appi hüüdmist kuuldes oli igivägine oma mäemõõtu sängist jalule tõusnud ja lastele appi tõtanud. Viru Hiiu pea küündis pilvedesse, silmist sähvisid välgud ja igast sammust sündis järv või lomp. Käes hoidis kange Kalevi suurt männipalki, millele ilmatu veskikivinuia peaks otsa oli pistetud. Oi, mõtles lemmepoeg. Ei mina selle vasta saa, nii kange mees kui mina ka ole. Viimane aeg osa ääret teha. Tuikuval sammul ja komistades pages kurjategija üle Karjamaa jõe poole. Oi, väini venda, pane nüüd aerud hakkama, purjed kiirelt paisuma. Kui eluga siit pääseda tahame, kohe vaja minna. Oi sind pahalast, millega sa nüüd jälle hakkama said? Kas pole sa veel piisavalt häda ja viletsust sünnitanud? Päri onuke, raba tüür ja sõidame. Pane oma imelaev lendma. Päne, pahandas vana. Lendmiseks on tuult vaja kõlupää, egas laivtuuleta ei pliigu. Lemme vaatas tagasi. Juba nägi ta halli hauka hiidu, silmad tuledes põlemas, Irumäelt õhku tõusmas. Viimases hädas hüüdis üles taeva poole. Oi, vanaisake kallike, oi, taivaisake hüvake, tugev taara taadikene, saada nüüd tuuli mede purje paisutama, saada nüüd udu mede vainlast pimestama. Loo palun pilveke hea, et saaksime pageda kodu juurde armsa emakse. Häkitselt tõusiski tugev tuul ja linnulaev eemaldus kiirelt üle Viru mere. Alles nüüd meenus Lemmele vaene Kalli. Ta ei teadnudki, mis õest oli saanud. Korraks veel kostus läbi udu vanamoina nukker laul. Jõgi jookseb meeste verda, meri veerest ta vahutab, veerevad Viru harakad, vaaguvad Viru varesed, meeste liha süüessa, meeste verda juuessa. Mesilane linnukene tõusis õhku Viru rannalt. Lendas üle Väinamere, kuni jõudis saarele, mesisele mandrile. Seal ootas vana Kuremaa oma poega koju. Mesilane laskus õuele ja sõnas. Emandake ilusake, eidekene hellake, kurbi uudiseid on sulle, surnud on su kuldne tütar, kustund heleleegike, läinud sinivoogudesse alla vete vahuste, sõsaraksi siigadele, vennaks vesikalule. Seda kuuldes hakkas vana Kuremaa lohutamatult nutma, suisa pisaraid nõrguma. Veeres piiska, veeres teine, pudenes pisaraid rohkesti. Veeres maasse märjutuseks, veeres vette virvenduseks, jõgedena jooksema, kosenagi kukkuma.
nuttis emake õhtud, kurtis koidud, öösel veel enamgi haletses. Et oli kaunike kadunud, neidu nooruke uinunud. Jõudis koju ka lemmepoeg. Ilmel haledal ja südamel süngel ilmus ta ema palge ette. See pärima. Oi, pojuke, pesamunake, lapsuke mu lihane, miks oled nii pahasel meelel, merelt sa tagasi tulnud? Oi, emake, eideke, kullake, kuri saatus oomo tabanu, verida soomu jahtimas. Viru mehed ju kirveid kõik ehuvad, pitki piikisi pinnivad. Miks nad siis ihuvad kirveid, miks nad siis piikisi pinnivad? Vaat selleks, menu vaese pea kaotamiseks, menu kaela kaksamiseks. Tapsin sääl jo Kalevite poja, Iru noore isanda. Nüüd tõusis terve õim üles taplusesse, vastu menu vaesekese, ümber üksiku mehikse. Vana Kalevi isi oomo kannul emake. Ju mina ütlesin sinule, ikka ja jälle hoiatasi, aina keeli ja kõneli, et ei läheks sina Virusse. Oi, armas emake, Kurepere kandjake, mes pea mie nüüd tegema, kus pea mie nüüd minema, et selle needuse eest pääseda? Ära tuleb sul minna, pojuke, ära minna meie saarelt. Kuhu, emakene, kuhu mie siis lähe? Sina võta isa paati, sellega sõuadki peesuma, saarele merelisele, üksildasele laiule. Sääl oota aasta, oota teine, tulevast 3. kodu. Sean sulle söödavad kaasa, panen pauna palasid, sealiha küljekese, suured suitsuangerjad, tublid tükid tõpraliha, suvi võida vakakesse, kotikese kamajahu, sortsu soolagi nartsu sisse. Nii võttiski lemmepoeg oma 7 asja, mõega ja moonakompsu. Varases hommiku hämaruses tõukas ta paadi kurerannalt lahti. Mõtlematute tegude tõttu ootasid teda nüüd pagulase põli ja tundmata tulevik. Kui päike juba kõrges ja lemme ammu läinud, kutsus vana Väini Kureema oma laeva juurde. Kae õeke, millise haruldase kalakese mina vetevahust välja õngitsesin. Õnge hakkas mul iherus, konksu ja kala imelik, siileliga siiakeseks, heleliga haugikeseks, ei ta olnud merilõhe, laine laia venaida, oli hoopis neidu noori, Kuure tütar kaunikene. Vanamuinas tõmbas paadipäras lebava karunaha kõrvale. Selle all puhkas Kure kalli. Kahvatu ja kurnatud, palavikust puretud, aga täitsa elus.